Politisi, ha, jinoe tapaksa ureuëng nyoe sagai ureuëng tuha nyang na di Senayan, ureuëng nyang na power nyoe geuseumiké tanyoe, nyoe geudesak kasus nyoe, nyoe beuteubongkar. Kan meunan sagai bèk lé, berarti keubanyakan kali nyoe tanyoe nyoe teubongkar kasus nyoe na itangani, berarti ukeue han jimeureuka lé ngon awak Aceh. Kan meunan sagai. Tacok, cuma cara tacok tiket, jih tacok tekad tanyoe keuban cara. Jinoe tameurusan dengan oknum-oknum aparat. Tajak lam negeri, bungkôh mandum. Ya, ya, beutôi, Gurèe. Ha, jinoe tanyoe negara hukum. Kata lalu barbar that, bro, lôn nah. Ya. Beutôi, Bang. Negara hukum. Negara hukum. Tapi meunyoe Beda anda peugah, beda anda peugah jiôh lé. Jinoe kan dalam pembahasan geutanyoe nyoe, sikrek mantong melangkah kan nyang leubeh jih tapeugah menyinggung atas nama oknum tertentu, nyan salah-salah u dalam. Ya. Jadi, kita peugah kan na undang-undang mantong dan na hukum nyang berlaku, kan. Jadi, lagèe Gurèe Firman peugah nyoe, berarti jinoe geutanyoe tugaih berarti masyarakat Aceh kawal jinoe berarti. Baik nyang na di bawah payung hukum, nyang na wewenang. Maksud lagèe ureueng droen nyang na Jawa kan, maksud nyang na Jakarta, contoh na peugah aksi unjuk rasa kan, unjuk rasa maksud bak secara legal tanyoe bak kantor dewan ataupun di istana kan. Peugah aksi desakan tanyoe secara hukum negara. Ya, lôn setuju lé ngon Gurèe. Nyan saboh aspirasi nyang göt. Sebab pakon nyan nyang legal dalam hukum negara. Meunyoe lagèe peugah bunoe secara barbar, nyan berefek negatif kepada bangsa geutanyoe cit enteuk. Ya. Hukum Sambo cit enteuk jeuet nan. Kiban kejadian. Hukum Sambo, hukum Sambo cit. Masalahnya ka ditangani polisi kan? Geutanyoe gadoh tapeugah keu undang-undang, undang-undang bangsa geutanyoe sidroe gadoh nyamong. Awak nyoe jeuet keu pakai hukum rimba. Pakon ni geutanyoe hanjeuet pakai hukum rimba? Kan beleh masalah nyoe ka ditangani lé polisi kan, ka itamong lam BAP polisi kan? Ka lheueh droe, Bang. Oh, ka lheueh droe. Berarti droe, ka lheueh droe. Dua droe teuk mantong DPO kan, lôn deungoe meunan kan? Oh, mantong DPO. Dalam proses nyoe, ureueng nyoe maka jih taharap bak ureueng nyoe, ada ureueng-ureueng droen lam rantau nyan neukawai, Bang. Na peugöt aksi, na peugöt aksi secara nyan kan? Pokoknya ureueng nyoe na gebrakan dari ureueng droen inan dan di Aceh na gebrakan. Berarti dari jih tu kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadia, apa? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piôh, Bang Kumbang, kiban pendapat droeneuh, tamong aju sikrek dua krek. Bangsa Aceh hana dihargai lé uroe nyoe meunyoe keu ka beureujoh, Bang Kumbang. Ya, hai sebenar jih lagèe nyan. Cuman meunoe, nyoe tentang hal nyan menurut pendapat lôn uroe nyoe saling bekerja. Arti kata saling bekerja, uroe nyoe ureueng-ureueng nyang carông ka teuntèe saja uroe nyoe ka geuék bak mahkamah atau ho-ho mantong. Jadi di geutanyoe rakyat uroe nyoe dukung. Arti kata dukung peue jeuet tapeubuet uroe nyoe. Yang memang mendukung kinerja daripada ureueng nyoe. Nyang surati-surati kan, nyang demo-demo di geutanyoe rakyat, peue mampu uroe nyoe. Oh, nyang melalui TikTok, VT, PA ju agar viral, agar maksud jih proses hukum jih berjalan. Ban ureueng nyan nyang di pihak perwakilan daripada Aceh nyoe harus mengontrol berjalannya, peue nan geukheun, proses hukum ateueh ureueng nyan kan. Cuman harus ada dukungan daripada tanyoe rakyat dengan terlakukan aksi-aksi kemungkinan. Meunyoe na nyang na di luwa nanggroe, lagèe haba nyan ju peue-peue nyang mampu peugöt VT-VT kek atau peue kan. Menurut lôn lagèe nyan. Meunan, karena memang kiban lôn tapeugah, nyan jeuet takheun ka ditangani oleh hukum Indonesia. Cuman hukum Indonesia kan hana kuat, bisa gadôh dengan tiba-tiba. Jadi supaya meungabèe gadôh, nyoe beuna kiban, beuna atraksi daripada geutanyoe rakyat, baik secara kelompok-kelompok, secara protes-protes lah macam-macam tu. Dulu lagèe nyan. Ya. Beuna aksi dan reaksi, makanya ka timbul reaksi ini kan? Ya, kan dari pihak pemerintah menyurati daripada pemerintah Indonesia. Jadi untuk lebih keng suratnya, ya, beuna protes daripada geutanyoe masyarakat kan? Ya, ya. Nah, beuna terlakukan aksi-aksi demo, protes ataupun mengecam. Nah, buat Ya, ya, ya. Uroe nyoe melalui TikTok, uroe nyoe semampu geutanyoe. Ya. Nah, agar tanyoe istilah jih memang teuhah, beda peugah internasional, tingkat Indonesia mantong beuteuhah peukara nyoe. Nah. Ya, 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 ya. Nah, betul, betul, Bang. Na lôn kalon padum boh piti na geupeugah lé ureueng Aceh tika. Bang Syahaya di ureueng bunoe na tika na ka beredar tika na padum-padum boh piti tentang desakan. Berarti intinya surat terbuka, surat terbuka kepada pemerintah Republik Indonesia kan. Dalam hal ini bita sokongan dari pemerintah Aceh. Tapi meunan cit laén-laén kadang tu na geupeugah piti kan. Maksud lôn meunoe bèk pernah neupeugah-peugah yang bertentangan dengan hukum. Pula meunteuk droeneuh meuakun akun palsu kan. Ha, itu yang marilah, mari bijak dalam bermedsos. Ha, meunan maksud lôn. Jadi lagèe uroe nyoe, maksud jih kepada pemerintah Aceh, apabila memang uroe nyoe pemerintah Aceh kadang-kadang maksud jih ka geupeubuet. Ha, jadi otomatis kan peureulèe dukungan daripada geutanyoe rakyat. Dukungan geutanyoe sebagai rakyat pakriban. Ya, mungkin kemungkinan dengan tadi, meunyoe nyang langsung-langsung jih tatipèk spanduk-spanduk, ka meunan. Ya, berarti mendesak kepada pemerintah untuk mengusut tuntas dan menghukum uroe nyoe sesuai dengan prosedur hukum yang memang berlaku. Ya, bah hanjeuet peumeunan-meunan, ka meunan. Dan taharapkan kepada pemerintah Aceh uroe nyoe yang memang bertugas, yang memang na kewenangan di dalam kantor parlemen tersebut Indonesia, berarti untuk mengawal proses hukum nyan. Ha, karena uroe nyoe na padum-padum boh kasus yang memang jipoh ureueng Aceh, gadôh lam awe, contoh kejadian itu tukang parkir di Monas juga lagèe nyan. Tanyoe rakyat Aceh sih nyang itot nyan kan. Tapi gadôh awe. Cuman uroe nyoe, tanyoe bangkit arti kata meusaboh uroe nyoe, baik di dalam maupun di luar uroe nyoe. Uroe nyoe nyang luar nyang jeuet lakukan, melakukan kecaman-kecaman melalui video-video. Ka meunan. Ha, meunan. Lam nanggroe menurut nyan, nyang toe langsung maksud jih ikut mengawal ka meunan. Nyan lagèe nyan siat teulapeh bak lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe tapeulheueh hukum bak hukum sipa-i Jawa nyan. Jinoe nyang ka lheueh takalon kasus si Sambo nyan ya ipoh sama-sama teuntra, sama-sama anggota droe sipa-i. Tapi hana rhot hukuman maté, pakon? Eunteuk na ék bandeng nyoe, ék bandeng jih. Apalagi nyoe nyang ipoh bansa Aceh, rakyat sipil nyang ipoh. Jaminan laju, lôn kujamin 100% hana akan dihukum maté meunyoe tapeulheueh bak hukum sipa-i Jawa. Tapi inoe peue cit, hukum nyawöng balah ngon nyawöng Teungku, hukum rimba berlaku. Bansa tanyoe ipoh Jawa, bansa Jawa lét dari inoe, han plueng poh. Bèk lé nyan teuntra, nyan nyang poh nyan memang ureueng Jawa. Ka tateupeue nyan positif ureueng Jawa nyang poh. Beutôi, beutôi, teuntra. Sebab kan nyang poh nyan teuntra sipa-i Jawa. Na suku-suku laén, jadi kon Jawa mandum ni lagi penduduk Indonesia nyoe. Teuntra. Kiban solusi, Bang? Anu. Pakon ka pih gadôh su. Oh, nyoe teuntra Islam. Dia peugah solusi droeneuh, Bang. Nyoe peugah baju dah, deuh su ureueng droeneuh. Kon bèk lé, nyoe kon tapeujawa-jawa mandum, apeue ka beutôi ureueng Jawa nyang poh nyan. Jadi tanyoe harus tahu soe wasa jih, peue suku bèk tapeujawa mandum, sebab tanyoe gohlom tateupeue bahwa peue suku jih. Nyan, sebab meunyoe lôn perhatikan, Jawa kon ureueng meupoh laju deungon tangan. Nah, nah, nyang meupoh ngon jaroe. Nyan bagian timu keudéh. Kon awak Jawa. Hana su, hana su lôn peujeuet lé, lôn balik lé. Oi. Nah, na nyang peugah empat Batak. Jadi bèk tapeujawa mandum. Batak berarti. Kalau rasa meunoe hana payah ada peue suku ada, Bang. Kan nyan apa tempat kan tempat suku na. Ya, betul. Namun pada inti jih meunoe lagi, taseubut suku gob, ternyata kon nyang tersebut nyang peubuet meunan nah. Ya. Kan ketika meunan na ide-ide lagèe nyan, bèk tatanggapi, bèk beutri tu. Hana tajak ramé-ramé, tasitiap awak nyan tapoh. Meunan, meunan hukum jinoe. Icok tajak, pasal ada mandum. Betul. Kan harus bijak, kan? Kita mikir cara-cara nyang jroh, keuban cara nyang arif, kan? Ureueng nyoe ureueng tuha lagèe bang nyoe peugah bunoe, Bang Kumbang peugah. Ureueng nyoe geujak buet idéh. Arti na dorongan dari masyarakat, ureuëng tuha pih jak buet kah? Na forum ramé forum ti deh. Ya, engkau itu lagi meunoe, bèk tapeusidroe ureuëng nyang memang teungoh geupeubuet, ureuëng nyan cit teungoh geupeubuet kan. Kemungkinan uroe nyoe layeue-layeue pun ka hadir untuk membela keadilan, ka meunan. Jadi, kinerja uroe nyoe butuh dukungan. Arti kata dukungan. Nyan geuyue Pak Juma, Pak Juma kata. Pak Juma. Pak Juma kata. Ka trok. Pak Juma. Kena pengacara lain lagi dia cik kah? Meunyoe di geutanyoe saboh-saboh sapat uroe nyoe siat, berarti nyang paling jeuet takeureuja uroe nyoe viralkan melalui media-media TikTok. Nah, berarti tapeusapat meupadé-padé droe teuh uroe nyoe, untuk tapeugah lé saboh video kecaman terhadap ureuëng nyang peubuet nyan dan meminta kepada pihak pemerintah Indonesia, khusus jih Jokowi, agar mengusut tuntas perkara-perkara pelanggaran hukum nyang ka dilakukan nyan. Kan meunan? Dan mencabut dan kepada panglima-panglima TNI dan pukon kepada panglima TNI ataupun meukheun tu kan. Ya, terutama lé pecat secara tidak terhormat lé agar jeuet diproses hukum, ka meunan. Ya. Lalu nyan ureuëng nyoe nyang memang toe-toe langsung di sinan kan orang yang mengawal langsung. Oh, nyang na di Jawa uroe nyoe istilah di saat persidangan hadir mendukung. Nah, nyoe kan tanda geutanyoe meusaboh, ka meunan. Ya. Menurut lôn lagèe nyan. Betul. Ulôn tapeugah haba fiti bangon organisasi leubeh jroh dah, mah. Ngon organisasi itu, oh, hana organisasi, na ngon kelompok, na pribadi, pribadi pih jeuet lagèe nyang ka dilakukan oleh saudara-saudara geutanyoe pada uroe nyoe kan. Hai, kadang-kadang bak fiti, ya, saboh perjuangan nyang ka dilakukan untuk bersatu selagi membela bangsa. Tu tidak keadilan yang terjadi di Jakarta. Yang penting geutanyoe bang meunoe bèk spekulasi macam-macam, bang inoe kan. Spekulasi gara-gara apu, gara-gara A, gara-gara B, gara-gara C. Hana urusan tanyoe nyan. Ya, tanyoe meunyoe perkara permasalahan hana peureulèe mau tahu, nyang tateupeue tanyoe secara fakta bahwasannya beliau nyan diculik. Ya, kan? Gara-gara apa ya, gara-gara B. Meminta tebusan, arti kata kan sifat jih perampokan. Nah, di dalam perampokan sehingga menghilangkan nyawa ureuëng dan secara terbuka. Nyang ipeubuet nyoe secara terbuka, arti kata jih, bahwa pihak TNI nyoe dengan beraninya ipeugöt atra nyan teupeue identitas jih, berarti ka menganggarkan jabatan di sinan, ka meunan? Nyan contoh bang baroesa bang pengawalan daripada kasus Sambo. Nyan meunyoe hana göt kawal masyarakat hana trok nyan cit. Alhamdulillah gara-gara kawal masyarakat ka jiôh trok walau jinoe ka laén lom tu kan. Nyan proses dikot media diviralkan, ada yang di-live lom tu talakèe sagai tu. Berarti pengadilan nyoe pengadilan sipil. Dipecat ilèe, diadili dengan pengadilan sipil. Alheuh nyan di-live lagèe awai. Ku mangan ko terbuka berarti. Betul, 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 betul. Maka nyang phon ilèe talakèe uroe nyoe di penjara bri pecat daripada jabatan secara tidak hormat. Olehnya baru dihukum kan. Jadi ketika dihukum hana lé berbaju dinas, otomatis kan bukan hukuman militer lé, ka hukuman sipil teuma. Jadi ka terbuka kan. Ya. Jadi untuk mengontrol ini kan lebih mudah. Ya, benar. Oleh di geutanyoe sigohlom nyan bèk henti-henti kan. Bèk henti-henti uroe nyoe peue nyang jeuet tapeulaku. Ya, bèk tuwo-tuwo atau bak fiti kan? Bak fiti bang, bèk tuwo-tuwo tu sebutkan oknum kan. Maksud jih meunoe dengan bahasa tengok medsos nyoe bisa dijerat cit kan? Ya, betul, betul, Gurèe. Hanjeuet terlalu rasis cit, sebab nyoe media nah. Ya, jadi oknum dah sebutkan, ada yang bèk sebutkan suku. Pakon bèk sebutkan suku? Jinoe di Jakarta mantong ramé-ramé, mantong ramé ureueng tanyoe Aceh nyang mantong geumeukat idéh. Nyang hana link idéh, sidroe sikadang. Bèk enteuk meunoe daerah gampông A teungoh Jawa, daerah jih po ureueng Aceh lewat nyan. Betul, betul, Gurèe. Ha, dia boleh berefek orang lain nah. Oh, jih bijak lah. Nah, cara-cara bijak. Ka terlalu melebar dah. Nyang mana, Gurèe? Ya, ya, ya. Lanjut, Jo. Jadi, nyang inti jih pokok jih kasus nyoe harus takawal berarti sama-sama, berarti ditetapkan berarti 304 berarti kasus pembunuhan berarti. Jadi, hukuman jih berarti maksimal berarti hukuman mati. Nyan sagai berarti ureueng Aceh berarti bantu-bantu berarti. Ya. Nanti maksudna lagèe-lagèe ureueng droe ni nan teupeue-teupeue informasi terkait dengan kejadian nyoe. Nanti pasti keuneuk buka nanti, kan? Keuneuk buka pu teuh kantor pu perwakilan pu tentang pengawalan hukum nyoe kan sekretariat pu nanti. Keunan sampaikan secara resmi ataupun jak keunan kan. Hubungi tu nomor-nomor kontak terkait. Hana payah media tapeugah. Oh, gara-gara nyoe, gara-gara pulan, biar jeuet keu bahan keu pengacara. Betul, betul, betul. Hanjeuet lagi taperspektif di Bèk vulgar that, bèk vulgar that inoe, nah. Ya.